In the other hand, do you calculate resistance to high results? So multiple rod or other method are needed to reduce resistance values. Chẳng tập bây giờ tôi các cái điều của môi một lại phá chân giờ lại phố dân tập các cái điều được một xe là bay tập của má là bay để tăng để thổi chân một sớm này. Okay, we follow these formulas. Or អរជើញសួរបងប្អូនទាំងគ្នាសួស្តីគុំជួបមកកាន់ channel YouTube និង Facebook page របស់ខ្ញុំជួបខ្ញុំសម្បត្តិ Okay, hello everybody. Please welcome to join my YouTube channel and my Facebook page. I am Sambat. Today I have very special topic to share to all of you. How to calculate multiple grounding rod for lightning strike protection. បាទបងប្អូនទាំងគ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានធានបទពិសេសចែកជូនទៅដល់អ្នកទាំងគ្នាទាក់ទងនឹងការគណនាទាក់ទងនឹងការគណនាអង្គខ្សែដីដែលមានចំនួនច្រើនអញ្ចឹងមានថាបើសិនជាយើងបុកបកគោលមួយហើយយើងបុកទៅរេស្ត្រង់នៅខ្ពស់រេស្ត្រង់អត់បានទៀតអញ្ចឹងដើម្បីបន្ថែមដើម្បីយើងចង់ឲ្យរេស្ត្រង់មកទៀតហើយត្រូវបន្ថែមបង្គោលអុកសាច់ដីមកម្ដងអញ្ចឹងនឹងយើងគណនាបាត់ក្នុងវីដេអូនេះហើយការគណនាបង្គោលសាច់ដីប្រភេទដើមនោះខ្ញុំមានវីដេអូមុនដូចទៅហើយអញ្ចឹងណា Okay, the video will show you how to calculate multiple grounding rods. When you install the single rod, the resistance is high. So how to calculate to select the how many the grounding rod for installations to reduce the resistance that typically you requires. Okay. ចឹងមុននឹងធ្វើការចាប់ផ្ដើមបើសិនជាបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំឬក៏ follow Facebook page របស់ខ្ញុំគេសូមជួយ subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំហើយនិង follow Facebook page របស់ខ្ញុំអ្នកមួយផងដើម្បីជាកម្លាំងចិត្តហើយនឹងសូមជួយចែករំលែកវីដេអូនេះទៅដល់បងប្អូនដទៃទៀតគាត់អាចបានទទួលចំណេះដឹងអំពីវីដេអូនេះផងដែរ Okay, for who new not just subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page. Okay, please subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page to get more video and more knowledge. Also, like share the video to another people so you can watch and get knowledge from my video. Also, thank you for support. អរគុណអ្នកគ្នាផងដែរដែលតែងតែ control អញ្ចឹងយើងត្រឡប់មកធានបទយើងវិញក្នុងធានបទនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកគ្នា 5 ចំណុចទី1ទាក់ទងនឹងwhen we back to topics, okay, so we provide you 3 main points, okay. ខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកគ្នា5 ចំណុច okay, 5 ចំណុចទី1 okay, the first is to understand the size parameter ទី1គឺទៅយល់អំពីទីតាំងស្ថានភាពដីដែលយើងត្រូវបុកបង្គោលដី okay. We should know the location and the type of choice for installation the grounding rod. Okay. Second is the formula for installation for single rod for calculation. ចឹងទី2យើងthe 2 is the formula for single rod installation. This one we show the other way also, but we show you some more. After that, some people they cannot watch other videos, or they can watch this video fully. Okay. ទីតងនឹងចំណុចទី2តកតងនៃការកណនា single rod ground rod ហ្នឹងខ្ញុំមានវីដេអូមុនមកហើយប៉ុន្តែខ្ញុំដាក់ក្នុងវីដេអូនេះបន្ថែមទៀតហើយបងប្អូនខ្លះគាត់បានមើលវីដេអូមុនអាចមើលវីដេអូនេះយើងពេញលេញតែម្ដង Number 3 will simple for the calculation ចំណុចទី3ខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរអំពីការគណនា
much. And number 4 is we show you the multiple grounding rod calculation. Chương trìnhទី4គឺយើងបង្ហាញពីការគណនាការបូកបង្គោលសាច់ដីដែលមានបង្គោលចំនួនច្រើនហ្នឹងតើយើងគណនាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងណាយ៉ាងទី5យើងនិយាយពីokay let me find the rod material and length. So I want to show you a little bit about it. Because some people didn't know what is the grounding rod like that. So we show this material. អញ្ចឹងយ៉ាងទី5ខ្ញុំបង្ហាញអំពី grounding rod ខ្លះគាត់ស្គាល់ grounding rod ស្អីគេអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញពីស្រាយហើយនឹងប្រវាយដល់អ្នកគ្នាជឿដល់អញ្ចឹងណាចឹងបើអ្នកអស់ចាំយូរឥឡូវយើងចូលទៅដល់ទីបទទៀតអ្នកគ្នា Okay, don't waste your time. Join our slide together. Okay, let's go. Okay, so now start to our topic, calculation, multiples, grounding rod for lining strike sections. The calculation of a grounding rod required for lining protection, you need to ensure that the grounding systems can dissipate lining energies into the earth with minimal resistance. The goal is to achieve a grounding resistance of 5 ohm or lower for high range installations. So for this video, it's similar than the last video for the single rod installations. But this one we will add more how to calculate for the multiple rods. So some slide is the same, the single rod installations, okay? So if you watch the single rod installation, so some slide repeated, okay, please you can skip and you can watch the what you can want you can want what do you want to know, okay? ជានៅគ្នាទៅក្នុងការយើងចូលមកពីមាត់ទៅក្នុងការគណនាបង្គោលបុកសាច់ដីចំនួនច្រើនដែលលើពីដើមហើយក្នុងវីដេអូនេះវាមានវាស្តៀងគ្នាក្នុងវីដេអូមុននៃការបុកបង្គោលសាច់ដីមកដែរប៉ុន្តែភាសាយើងយកដាក់បញ្ចូលគ្នានេះគឺចង់បង្ហាញខ្លះបងប្អូនខ្លះគាត់អត់ទាន់មើលអញ្ចឹងទៅហើយគាត់បានមើលវីដេអូហ្នឹងពីដើមដល់ចប់អញ្ចឹងតែអ្នកទាំងអស់គ្នាបានមើលវីដេអូបុកបង្គោលពីដើមហើយចំណុចអ្នកទាំងអស់គ្នាចំណុចខ្លះដែលវាដូចគ្នាយើងអាចរំលងទៅមើលអ្នកទាំងអស់គ្នាចំណុចដែលមិនទាន់មើលអញ្ចឹងណាព្រមមេរៀននេះវាត្រូវជាប់តគ្នាវីដេអូនេះវាត្រូវតគ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនចេះសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ហើយបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនទាន់បានមើលទេអាចមើលដើមរហូតដល់ចប់ទៅក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាចេះកាន់តែច្បាស់បើអ្នកមើលហើយមើលទៀតក៏កាន់តែច្បាស់ហើយអ្នកមិនទាន់បានមើលអាចមើលទៅក៏បានចំណេះដឹងផងដែរ Okay, so this is again similar the whole video for the single rod installations. But I do this step by step because after someone did not yet watch the single rod installation. So this give this step by step until the multiple rod installations. Okay. ជាអ្នកនេះតើតើចំណុចនេះគឺមានន័យថាយើងគណនាការបុកបង្គោលសាច់ដីគឺត្រូវបុកឲ្យបានត្រឹមត្រូវហើយចរន្តវាឆ្លងកាត់ឆ្លងទៅចូលដីបានល្អឲ្យរេស្តង់បានរបៀបភាពបាន5អូមឬក៏កាន់តែភាពកាន់តែល្អសិនធ្វើបានអញ្ចឹងណា So the 5 steps need to be followed អញ្ចឹងយើងមាន5ចំណុចចែកដល់អ្នកនរគ្នា
First understand the soil parameter, soil type, soil resistivities, soil resistivity test ចឹងចំណុចទី1យើងត្រូវយកពីជំនាញផ្សេងៗការតេស្តប្រភេទនៃដីហើយនិងការតេស្តរេស្តង់ដីអញ្ចឹងណា Number two formula for what we call single rod ground resistance ទីពីរទាក់ទងនឹងការគណនាប្រភេទបកគោលយើងគោលមួយអញ្ចឹង three example calculation ការគណនាបង្ហាញអបនេះ force multiple grounding rod calculation ទី4នេះគឺការគណនាបង្គោលខ្សែដីបង្គោលបកខ្សែដីនេះចំនួនចាប់ពី2ឡើងទៅឬហៅច្រើន raw material and length 5នោះគឺ raw material ហើយនឹង length នឹងប្រវែងវាអញ្ចឹង Okay, so number one size parameter soil resistivities in varies by soil types. Desired ground resistance in ohm that qualify ohm or less. Lengths of rod as standard rod are 8 feet 2.44 meter or 10 feet 3.05 meters. Rod diameters D usually 5/8 0.016 m or 3/4 inch 0.019 meters. ចឹងហើយនេះទី1មានន័យថា resistance ដីនេះគឺវាមានតម្លៃដូចគ្នាទេវាប្រែប្រួលតាមស្ថានភាពប្រភេទនៃដីហើយបន្ទាប់មកគោលបំណងយើងបុកខ្សែដីនេះទៅយើងបាន5អូមឬក៏ទៀបជាងកាន់តែល្អហើយទៅទៅនឹង L ជាប្រវែងរបស់បង្គោលបុកដីនេះស្តង់ដារវា2ម៉ែត្រជាងនិង3ម៉ែត្រជាងអញ្ចឹងហើយនឹងនេះជាកត់ចិត្តតាំងឲ្យ D ទៅវាទិន្នន័យវាប៉ុណ្ណេះម៉ែត្រប៉ុណ្ណេះម៉ែត្រអូខេ soil types and soil resistivities. We have to know the space enough for installing and install the rod outside the building, away from underground pipes, cable or furnaces. ចឹងយើងត្រូវយល់ថាការបុកខ្សែដីនេះត្រូវមានកន្លែងគ្រប់គ្រាន់ហើយនឹងបុកនៅកន្លែងណាក្រៅគេហើយកុំឲ្យប៉ះជាមួយនឹង0ក្រោមដីខ្សែភ្លើងឬក៏ជាមួយនឹងគ្រឹះអគារផ្សេងៗអូខេ It's in moisture soils if possible dry sand or rocky soils reduce effectiveness. This one the moisture soils, okay. This one the dry soils. Okay, this one the sand. This one rocky soil. So the soil resistivities is will different value depend on the soil types. Okay. ចឹងអ្នកនេះជាភេទដីនេះជាភេទដីមានសំណើមដីខ្មៅអញ្ចឹងហើយ resistivity វាគឺវាមានតម្លៃទាបអញ្ចឹងណាភេទដីស្ងួតអញ្ចឹងវានឹងខ្ពស់អូម៉ាតវាខ្ពស់ខ្សាច់នេះកាន់ខ្ពស់ហើយភេទដីលើថ្មហ្នឹងresistivity role ក៏មានតម្លៃខ្ពស់ដែរ soil resistivity test វាគឺការតេស្តresistance ដីហ្នឹងគឺថាទទួល resistance ដីហ្នឹង
We conduct a soil resistivity test before installing grounding rod is essential for designing an effective and safe running detection systems ជាដើម្បីយើងតម្លើងពន្ធដីបានយើងត្រូវបោះរេស្តង់ដីជាមួយសិនអញ្ចឹងបានត្រឹមត្រូវអូខេ Numbers and lengths of ground rod in high resistivity soil longer or multiples rod may be needed ចឹងបើសិនជា resistivity នៅវាកាន់ខ្ពស់អញ្ចឹងប្រវែងនៃបង្គោលបុកដីហើយនឹងចំនួននៃការបុកបង្គោលហ្នឹងក៏វាត្រូវការច្រើនតាមនឹងដែរ Depth of instructions identifying layers with lower resistivities can guide how deep rod should be driven ចឹងទាក់ទងជំរឿនៃការដឡើងបង្គោលហ្នឹងក៏វាអាស្រ័យតាម resistivity ដែរបើសិនវាទាបយើងអាចបុករយៈបានតែបើវាជ្រៅក៏យើងត្រូវបុកជ្រៅដែរ Okay, this one example for show how to example only for the soil resistivity test. Okay. ចឹងនេះគឺជាការឧទាហរណ៍ពីការបកស្រាយដី Okay, so next slide. Number 2 formula for vertical single rod ground resistance. នឹងយើងបុកខ្សែដីប្រភេទមួយដើមគឺមានរូបមន្តអញ្ចឹង Okay, these formulas, okay. This all meaning resistance in ohm, soil resistivities in ohms, L rod length mass, D diameter rod mass, okay. ចឹងមានរូបមន្តអញ្ចឹងអានេះ resistance វាយើងធ្វើការគណនាគិតអូមហើយយើងហៅរ៉ូគឺຂະຫນາດអូម៉ែត្រហើយនឹងប្រវែងបង្គោលគឺជាម៉ែត្រហើយនឹងកប់ចិត្តរបស់បង្គោលហ្នឹងគឺជាម៉ែត្រដែរ Three example calculation ចឹងយើងចូលការគណនារបស់យើងចឹងខ្ញុំដល់ទិន្នន័យ Okay, simple the calculation so we give the data soil resistivities 100 ohm length rod length 3 meter okay rod diameter 0.01 centimeters okay ចឹងខ្ញុំបង្ហាញអ្នកគ្នាអំពីទិន្នន័យរ៉ូតម្លៃ100 ohm ហើយនឹងប្រវែងគោល3ម៉ែត្រនិងកប់ចិត្តប៉ុណ្ណឹង Okay, these are formulas, okay? Okay, now after we give value, this one the 100, okay? So this one, so we provide a task on this, okay? So after we calculate all this, get 84, sorry, okay. This one together get this value, so minus 1. This one, LN, okay. So for to this number, so calculate, we get 29.83 ohm. So how you can calculate by a calculator, it easy, not explain you so much about this, okay? If you want to outbound and hang on the most, come in on the check a show, huh? If you saw that you want to know, and I'm going on cheap. The resistance results is too high, okay? Higher than the 5 ohm. So we can use single rod for
link grounding systems ចឹងដោយសារទិន្នន័យដែលយើងគណនាមកវាមានតម្លៃខ្ពស់តម្លៃយើងត្រូវការ5អូមឬក៏តិចជាងប៉ុន្តែនេះ29អូមពេលអញ្ចឹងយើងអត់អាចដាក់បង្គោលមួយបានទេអញ្ចឹងយើងត្រូវការបង្គោលច្រើន so need multiple rods installations okay so next slide for multiple rod grounding rod calculation in the other hand do you calculate resistance to high results so multiple rod or other method are needed to reduce resistance values ចឹងបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការគណនាបង្គោលមួយតម្លៃថ្លៃចឹងយើងតម្លៃខ្ពស់យើងត្រូវការគណនារូបមន្តផ្សេងដើម្បីតើបង្គោលប្រមាណដើម្បីរេស្តង់វាថយជាងមុនចឹងណា Okay we follow these formulas all n's equal all ones divided by n term f so n mean the total resistance with number of rods or one resistance of single rod and the number of rod have the rating factor based on configurations typically 1.1 to 1.6 ចឹងអ្នកគ្នាយើងបានរូបមន្តនេះហើយចឹងនេះចំនួនរេស្តង់ដែលយើងត្រូវការចំនួនរេស្តង់មានន័យថាចំនួនបង្គោលអ្នកនរនេះបង្គោលចំនួនរេស្តង់នៃបង្គោលដែលយើងត្រូវការបុកហើយនេះទិន្នន័យសម្រាប់រេស្តង់យើងគណនាប្រភេទបង្គោលមួយដែលយើងបានទិន្នន័យខាងលើហ្នឹងហើយអានេះគឺជាចំនួននៃបង្គោលអញ្ចឹងតែយើងដាក់បង្គោលមកអានេះទិន្នន័យស្តង់ដារយើងគិតដល់តម្លៃមក 1.1 ទៅ 1.1 what the rating factors does let's say a single rod give a ground resistance of 5 ohm or 30 ohm typically use 3 rods should use resistance to 10 ohm 30 divided by 3 but because of the interference between the rods this does not happen perfectly so we need to use the rating factor for calculations ចឹងអ្នកនរតើអ្វីទៅជា the rating F ហ្នឹងចឹង rating F ហ្នឹងមានន័យថាបើសិនជា resistance ខ្សែដីយើងវា30អូម30អូមអញ្ចឹងបើយើងគិតធម្មតាយើងយក30ចែក3ទៅវាគាត់ជាបង្គោលមួយហ្នឹងវាបានបង្គោល3វានឹងបាន resistance 10អូមហើយប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងវាមិនមែនវាអាចលើស10អូមដោយសារវាមានស្ទប់ដីស្ទប់អីផ្សេងៗគម្លាតនៃការបុកអីផ្សេងៗចឹងហើយវាអត់បាន10អូមទេបើយើងប្រើបង្គោលមួយ30ប្រើបង្គោល3បាន10អូមវាមិនបានវាអាចលើសចឹងហើយដែលគេមានជាទិន្នន័យនេះចឹងស្តង់ដារហ្នឹង so next slide okay by short term in the other hand do you have to calculate too high so the multiple rod are the need to use resistance okay so next
So given the data for use, I want the catalyst and the that we get 29.83 ohm and number of rod. So I will choose 9 rods. Okay, this one how many you want to choose is depend on you. This number of rod. F so take 1.2. អញ្ចឹងទៅតងការគណនាអានេះចម្លើយដែលយើងបានគណនាខាងលើអញ្ចឹងគោលមួយនេះគឺវាប៉ុណ្ណឹងហើយចំនួននៃមង្គលសាដីនេះយើងចង់ដាក់ប្រមាណដើម្បីបន្ថយទេស្តង់ហ្នឹងយើងដាក់ប៉ុណ្ណឹងទៅស្អីដល់គ្នានេះជាចម្លើយស្តង់ដាអូខេឆ្អាប់ណា so this again number of dot how many rods we want to install to reuse this resistance to enough for the requirement so you try to choose it okay so the formulas this one okay từមុនយើងបាន okay now example this one or 9 refer to number of rod they stand for the 9 rod so this one there is the result the calculation about for last slide so divide by 9 number of rods times with 0.2 okay so we get 3.97 ohm okay ចឹងនៅក្នុងអ្នកគ្នាឥឡូវយើងរូបមន្តនឹងហើយយើងដាក់មកនេះប្រភេទតតិននៃយើងគេរៀងលើសម្រាប់បកគោមួយហើយនេះយើងដាក់9បកគោហើយគុណនឹងតិននៃ F literate factor ហ្នឹងយើងបាន 3.7 អញ្ចឹង resistance result is accepted the value 3.90 ohm sorry 97 ohm less than 5 ohm so we can use 9 rod for installing grounding systems because it 9 rod it got this value so our desire this so enough so for installations អ្នកនេះអញ្ចឹងភាសាយើងប្រើបកគោ9អញ្ចឹងវាបានលេស្តង់ប៉ុណ្ណេះហើយឥឡូវយើងតម្រូវការជា5អូមតែឥឡូវវា 3.9 អូមជាងអញ្ចឹងយើងប្រើបកគោ9ហ្នឹងគឺវាត្រឹមត្រូវនិងប្រើប្រាស់បាន Refine rod material length អូខេឡើយទៅតងគោល use solid copper galvanized steel rod or copper glass steels most codes in next in US require a minimum of 8 feet 2.4 meters length 16 amps diameter so this one the standards in the US next in US so what's the rods available in your country or your areas can choose it no problem can choose for calculations ចាហ្នឹងវាស្តង់ដារនៅសហរដ្ឋអាមេរិកទេសិនមកសុកយើងនៅប្រទេសអ្នកនរគ្នាឬមានស្តង់ដារឬនៅកន្លែងអស់គ្នាមានស្តង់ដារបែងហើយនឹងកត់ចិត្តមួយណាអ្នកនរគ្នាអាចប្រភេទនឹងមកប្រើមកចាំបាច់ទៅដូចទៅនៃតែខ្ញុំមិនតាមទេអញ្ចឹង What is the galvanized rods again some glass steel copper glass steels again this one copper rod ចំណាំង plate galvanized នេះ copper ហើយនឹង copper ដែរតែ plate ហៅ glass steel អញ្ចឹងយកទៅប្រើ this one less use mostly use this both of it okay this one is one គេប្រើចានមួយនេះហ្នឹង
Okay,ซึ่งวิดีโอบอกខ្ញុំមានប៉ុណ្ណឹងហើយអសិននេះបងប្អូនគិតថាវីដេអូខ្ញុំមានប្រយោជន៍សូមជួយ Subscribe YouTube channel និង Follow Subscribe ហើយជួយ Like Share វីដេអូជួយ Like Share វីដេអូនេះម្នាក់មួយផងហើយមានចំណងអីហើយ comment កំងបាន Okay if okay sorry I say my video is finished okay if you think this video very useful for you please subscribe YouTube channel and follow my page so like share this video to another people so you can watch and can refer the video. Okay, see you next video. Okay, bye bye. Any problem can comment below.